Марша догӀийла шу, бераш. Тахана вай дӀахьур ю нохчийн меттан ешаран урок. Оьрсийн маттахь литературное чтение на чеченском языке. Таханлера урокан тема ю Хьамзат Саракаевс яздина «Мамина совгӀат» цӀе йолу дийцар. Аша цӀахь деша а дешна, кечам бина хила безара цунна, вай тахана толлур ду цу тӀехь дуьйцург. Хьамзат Саракаев сийлахь яздархо, прозаик, публицист, гочдархо а ву. Хьамзат Саракаев вина 1927-чу шарахь, 31-чу декабрехь. Россин яздархойн союзан декъашхо ву Саракаев. Цо нохчийн матте даьхна Толстойн дийцарш: «Хаджи-Мурат», «Казаки», «Набег». Саракаевс ша яздина произведенеш: «Ибрагим-бек», «Эдалхан неӀ», «Малхан тӀаьхьа», иштта кхидӀа. Саракаевс белхаш бина нохч-гӀалгӀайчу редакцехь воккхачу редакторан даржехь, «Низам», «Вайнах» журналашкахь, «Терк» газетехь. Дуккха ю Саракаевс яздина берашна леррина произведенеш. Цо царна тӀехь дуьйцу берашна гуттар а дезаш дерг, церан ловзарш. Кхелхина 17-чу апрелехь 2013-чу шарахь. Дала гечдойла цунна. Аша цӀахь деша а дешна кечдина дийцар «Мамина совгӀат». Тахана вай цуьнан чулацамна тӀехь болх бийр бу. Муьлш бу дийцаран коьрта турпалхой? Дийцаран коьрта турпалхой Лида, Салман ду. Муьлха де ду тӀекхочуш? ТӀекхочуш дерг зударийн деза де ду, 1-гӀа март. ХӀун хаьа шуна 1-чу мартах лаьцна? 1-гӀа март дерриге а дуьнен тӀехь зударийн деза де лоруш ду. Муха даза до и де? Цу дийнахь зударшна накъосталла а до, совгӀаташ а ло, декъал а бо. ХӀун кечйина Лидас шен нанна? Лидас гӀов буьллу жима гӀайба кечбина, тӀехь ловзуш долу цициган сурт дуьллуш. Стенна гӀайгӀане ву Салман? Салманна мел ойла ярх, ша нанна хӀун совгӀат дийр ду ца хууш, цунна гӀайгӀане ву. ХӀун хьекъал делира Лидас Салманна? Лидас дагадаийтира шен вешина: «ДагадогӀий хьуна, мама ша жима йолуш даьккхина шен сурт доккха дойтур ду бохуш яра. Хьо суьрташ дохучу кружоке лелаш ма ву. И сурт доккха а дайтий, хазачу гура чу а диллий, мамин совгӀатана ло». Муха хетта шуна Салманний, Лидий? ХӀунда? Салманний, Лидий дика бераш ду аьлла хетта хир ду-кх шуна, хӀунда аьлча шайн ненан ойла а йина, цунна совгӀат а кечдина, цунна хазахетар дан лууш. Аша дой 1-чу мартехь совгӀаташ наношна? ХӀун ло аша царна? Муьлха совгӀат хазахета нанна? Туьканара эцнарг я аша шаьш динарг? Шаьш шайн куьйга дина совгӀат нанна уггар хазахета. ХӀунда аьлча Лидассий, Салманний шаьш кечдинчу совгӀател совнах. Дневникаш, тӀехь пхеаннаш долуш цу ден охьаехкара. ДагадогӀий шуна? Муьлха дийцар дийшира вай? Вай дийшира Хьамзат Саракаевс яздина дийцар «Мамина совгӀат». Мила ву цуьнан автор? Саракаев Хьамзат. ХӀун хьоьху вайна дийцаро? Къастадел жоп. Ненан сий дан, ненан лерам бан, суьрташ дахка, тира яккха. ХӀокху дийцаро вайна хьоьху ненан сий дан а, цуьнан лерам бан а. Нана лара езаш ю. ЦӀахь бан болх. Аша тӀехин йолчу урокана кечам бан беза. Шера дӀадеша Хасаев Хьасанан «Хьуьнан акхарой бӀаьста» цӀе йолу дийцар. Соьга ладогӀарна баркалла, Дала аьтто бойла шун.